Hola amigos nuevamente, acá estamos compartiendo lecturas de tarot, encontrando más formas de utilizar el mazo, uniendo conocimientos de diferentes terapias, uniendo a la intuición que esté disponible en este momento también, y haciendo consultas diversas, algunas más profundas que otras, algunas existenciales, otras cotidianas, o conflictos vinculares. La intención, desde mi forma de usar el tarot, que lo llamo evolutivo, es intentar dar con más opciones de respuesta y en lo posible evitando decir verdades absolutistas, evitando decir esto es lo que sucede o hay que hacer esto. Evitar tomar el control o el poder sobre un consultante. Entonces vamos a hacer una lectura de ejemplo para ver qué surge en la tirada, como si alguien me preguntara: mi vecino hace ruido, mi vecino hace ruidos molestos. Y vamos a ver qué podemos deducir. Tenemos las 78 cartas del tarot de Marsella. Voy a cortar y elegir solamente 3 cartas. Este mazo es de mucho grosor cada carta. Son muy resbaladizas. Voy a evitar que no se me peguen 2 cartas. 2. Y vamos por acá, 3. Vamos a ver qué tres cartas tenemos aquí. Mi vecino hace ruido. Tenemos la emperatriz mirando hacia adelante, 5 de copas y 10 de bastos. Bueno, tenemos una mirada de la energía de la emperatriz mirando hacia adelante. Podríamos interpretar mirar hacia adelante como no darle tanto poder a una situación en particular, que no nos genere tanto calor mental. El fluir en la vida, el crear en la vida a pesar de algún hecho así, ¿no? Porque es una molestia vincular, una falta de entendimiento vincular. Habrá que comunicarse, habrá que expresar que de la emperatriz tiene este sutil mensaje de una nuez masculinizada. Entraría en acción a intentar comunicarse, a intentar decir su verdad, a exponer su incomodidad con el vecino, ¿no? No se callaría la energía de esta carta ante un problema de convivencia con vecinos. También está mirando justo hacia esta flor y hacia estas 2 copas superiores. Podría ser que emocionalmente ha estado soportando, aguantando, tolerando. Quizás esta copa central representa a una emoción que se reprimió, que quedó ahí oculta, que se estaba asfixiando. Entonces está con su mirada encontrando a la salida de este elemento que está como oprimido, al florecimiento, el poder apuntar hacia el cielo y expresar en lo sutil
qué es lo que está sucediendo, ¿no? Estar en la situación y tener valentía para ver cómo llegar a un acuerdo. Quizás aquí vemos, podría ser un ejemplo de dos vecinos que están en acuerdo y los dos vecinos que están unidos en un nudo complejo, en un conflicto que parece que no tiene solución. Desde esta carta, que es una carta que la podemos vincular a cambios o a comienzos, tenemos 4 y 4 y 2 bastos. Y es una carta de fuego. Entonces, por aquí debajo está el entramado, quizás, de las incomodidades, por el ruido. De que hay un lado, quizás, que está simplemente molestando sin darse cuenta, o molestando a propósito, o estar más allá de lo que piensan los demás, queriendo hacer su vida sin tener en cuenta a otros. Y después tenemos el otro lado, que puede estar viviendo una hipersensibilidad sonora, horarios particulares, o una persona que mira demasiado a los demás, también está demasiado pendiente de los demás, porque qué es molestarse nunca va a ser igual en cada caso, ¿no? Qué es sentirse molesto, qué es mucho ruido, también puede variar. Pero bueno, aquí la novedad blanca, se ve una unión, un traspaso de todo este entramado, la dificultad traspasada, y hay una unión entre dos elementos, hay una comunión para llegar a un nuevo acuerdo, por ahí podría ser, para quizás el ver cómo encontrar diversas formas de comunicarnos, de entendernos, de que desde los dos lados nos sintamos cómodos, ya que tenemos algún espacio en común o alguna pared por medio, y podamos convivir. ¿Qué nuevas reglas podremos crear? Quizás. Si es en un edificio, ya hay reglas. Si es en una casa, tendremos que construir las reglas nosotros, porque en un edificio hay un reglamento, hay horarios, hay paredes muy finitas a veces. Quizás la solución es encontrar más comunicación, nuevas formas de comunicarse, conocernos más con el otro, con los vecinos, y ver cómo traspasar a todo esto tan complejo que se va armando en el tiempo, quizás por falta de comunicación, quizás por comunicaciones violentas o erradas o mal encaradas o intolerantes. Si hay paciencia, quizás se pueda llegar a un acuerdo. No es conveniente verlos o vernos como un enemigo, o ver al que nos molesta como un enemigo. En todo caso tendríamos que ver cómo amigarnos, cómo poder, aún con las diferencias, aún siendo distintos, poder generar armonía para que de ambos lados podamos seguir con nuestras vidas. Estas hojitas que están emergiendo tímidamente podrían ser el fruto de la unión escondida que se está dando en esta solución, ¿no? Si estos dos caminos unidos son la posible solución, hay una parte que no se ve, que es la que tendremos que crear quizás. Si la emperatriz fuera la persona que ocasiona disturbios o molestias, y podría ser la energía dominante de la emperatriz, la energía de que hago mi vida como quiero y nadie me tiene que decir cómo, una actitud rebelde de la energía de la emperatriz, ¿no?
la rebeldía de hago lo que se me plazca. Nadie viene a imponerme a mí reglas ni decir qué hacer. Se sostiene bien en su poder, en su energía, está avalada por sus creencias, y por ahí ella cree que no molesta, cree que simplemente hace una vida normal, disfrutándola y sin invadir a nadie. Puede ser que hay mucha gente que no se da cuenta en dónde termina sus límites y dónde empiezan el límite de los demás, o que está interactuando los límites todo el tiempo también. Pero bueno, no vamos a seguir tampoco en la lectura dando ejemplos de cómo conversar, ¿no? Porque pueden ser muy diversos. Cómo ponerse de acuerdo con otra persona, cómo intentar dialogar. Puede haber miles de variantes porque todas las personas son muy distintas y las formas de hacer ruido también pueden ser muy distintas. Muchas gracias.